Uyu munsi rero turi ngaha kuri iki cibutso, ngira ngo nk'uko mubibona bavuga bati ntica ubwoko yica ubutegetsi bubi. Abamubona bose nta mwasi yabarasa. Hari abari bazi yuko ari bamwe mu barashwe n'umwasi. Aba nta mwasi yabarashe, nabi twabiciye. Benshi ntibari babizi, nta n'umwe. Yaba Monaco ingénieur en télécommunication, uyu mu ingénieur akomeye Monaco, yarashobora gufata amaradiyo akayateranya, tukumva Uburundi bwose abasoda bariko baraganira, bariko barapanga imigambi y'iwacu. Mugazi twamwiciye ntiyica ubwoko rero, yica ubutegetsi bubi. Izi ncungu zacu zaritanze, naje bamwe nari ndabazi na Didas twari yari iwanje daye, baritanze. Nta majambo menshi za kuronka mvuga aha ngaha, mugabo nyuma ya saa sita niho zo kugurura icese iyi ndwi yahariwe umugwanyi. Twame twibuka, turabivuga, tukazovyandika no kuvyandika. Ngira ngo mu nama ya komite nkuru y'umugambi yabereye i Ngozi kuwa 23 27 z'ukwezi k'umunani, harimwo kwandika kahise k'urugamba. Kahise rero ntigahinduka, tukandika kurya nyene kari, ntacyo tunyegeza, kazokwandikwa. Muga kandi twebwe turavuga tuti ntitwibagire n'ivyo twakoze. Nimba mubona duhejeje imisa tuza ngaha, ntitwagiye ku ntatemwa y'umugwanyi yapfiriye ku rugamba, twaje ku ntatemwa y'abagwanyi bishwe na bene wabo turi kumwe. Birafise ico siguro, nta kwibagira rero. Kahise ntigahinduka, tuzokandika neza, kazobera isomo, kazobera icigwa abadukomokako, Abarundi bandi. Yesu mu Kirundi Ndadaye yavuze ati n'amaraso kera nka myaka 5, 10, wabona inzu zisha, amamagazini yibwa, abantu 100,000 bahunga, wamengo byari ibintu byanditse ku myaka. Muga murabona ubu naho umuntu yogira ngo aragira akantu, uca mugirira akantu, uca bihera. Barabizi aha turi Bubanza. Safi, ugomba kunganya amahoro baca bakunyarutsa. Ni vyiza kuko Abarundi, indongozi ziraryoherwa igihe Abarundi abo zirongoye bari mu mahoro, umutekano. Umuntu arimo akimbura, abyara agaheka, akidegemvya, akumva yuko ari mu gihugu ca se, ca sekuru. Nagomba rero zo kubandaniriza. Hari benshi ngira twaragiye ku rugamba, murazi ko bavuga bati bishoboka gute yuko CNDD-FDD idafata igihugu ngo yirukane abasoda ba kera? Ntibari bazi intumbero, kuko intumbero si ukwirukanana. Sinzi ko ndagivuze neza, ngo atagusunikana, atavuga ngo ujya navemwo ngo nanjye ndahaje bose, igihugu ca basogokuru. Imana ibahezagire rero, mugabo ntimwibagire.